mul on selline plaan, tahaks teha sellised istutuskastid, aga mingit sellised materjalist, mis väljas ka vastu peaks. Ja aga mida ma ise valmis suudan teha, mis sa arvad, mis mõistlik oleks kasutada? Ma arvan, et kõige mõistlikum on kasutada siin kas niiskuskindlat vineeri või veekindlat vineeri. Ja paksuseks võiks tal olla siis kas siis 21 paksus või 24 paksust. No, väga paksuks ei ole mõtetud ajada, ta läheb juba raskeks. Kaareosad siis võiks olla nagu, noh, kas 5 mm paksud või siis 6,5 mm paksud. 6,5 annab veel painutada. Mm-hmm. Niisugust kaart annab veel painutada. Kas seal nurkadesse paneb ka midagi või lihtsalt kruvib siis kokku? No seda? Jah, me tegime ju niimoodi, et saagisime nad nagu kraadi alla nurgad. Nagu sul joonise peal on 37 kraadi, 53 kraadi. Et kõik noh, nagu kraadide järgi kokku. Kindlasti võib sinna tugevdusi ka panna, aga vaata, kui see plaat on iseenesest juba nii palju paksi, saanab teda ka kruidega nii palju kokku sõlmida ja kuna on nagu kraadi all nurga ühendus, siis seda on hea oma vahel ka kokku sõlmida kruidega. Aga kindlasti võib sinna panna ka näiteks 5x5 prussi sinna nurka, siis immutatud prussi. Siis see toet siis teha, et see kaar nagu laiali ei vajuks, et ta sellele pingele vastu peaks. Selleks, et tühjalt mitte mööda linna ringi sõita ja sebida, et vaataks ära, mis meil siis kõigepealt vaja on. Meil on eks ju kahte erinevat paksust. Vineeri tarvis, erinevaid kruvisid, erineva pikkusega dressi kruvisid tarvis. Mm-hmm. Perfolinti näiteks. Okei, okay, ja siis lähme käimisse esmaks, vaatame, kas me saame seda kõik kokku. Seal saab kõik nagu kohe korraga kätte. Kuna mul on lisaks vaja mingit sellist asja, millega ära piirata peenraservad, et noh, kui tavaliselt kasutati metalli, siis see on suhteliselt terav peale astud ja puit mädaneb siin maases ära, et mis me paneks siia? No ma arvan, et sinna võiks kasutada ka siis seda plastireksi lauda, et ta on ju ilmastikukindel ja ta ei mädane ka idane. Ja vaata, muidu vanasti kasutati neid puutugesid nagu taga, aga me võiks kasutada seal näiteks 12 armatuuri seal taga, et see oleks vast, mm-hmm. noh, 12-14 armatuuri, see oleks nihukene. Ja siis selle saaks sinna selle plastikse laua külge panna, siis perfolindiga näiteks tõmmata kinni. Siis ta jääb ainult ühelt poolt nagu välja paistma. Ütleme nii, et sina tahad seda sirgena saada, siis tähendab, me peame ühele poole panema ainult need. Ja ütleme, 3-meetrise laua puhul peaks panema niimoodi, noh, üks 50 sendi tagant peaks panema. Et siis ta nagu hoiab seda lauda paigal ja kuna mõlemalt poolt, ühelt poolt tuleb ju pinnas, teiselt poolt tuleb killustik, eks ole, siis ja see puiste aine nagu, et siis ta hoiab seda lauda ka koos ja sirgena. Aga mis sellest plastereks siis seal veel kannataks teha? Üks asja, mida me vaatasin, mõtlesime ka sinuga koos, et äkki teeks need terassilaua alused teeks. Või niuksed nagu väiksed platformid, see on 55x55 sentimeetrist. Tuleb nagu parketti. Jah, nagu parkett on. Tegelikult tehakse sama varianti, tehakse tegelikult puidust ka ju. Aga proovime teha siis nüüd niisuguse varianti, et teeme selle sama nagu sellest plastereksi lauast. Noh, vaata, kuidas ta välja tuleb, et proovime seda kalasaba teha, et äkki tuleb ka välja teispidi, eks ole välja, et ühel pool on nagu triibuline pind on, teise pool on siis kalasaba nagu peal või diagonaal siis peal. Et neid siis saab... Jah, ja siis saad erinevaid mustreid panna sinna maha nii nagu sulle meeldib. Mm-hmm. Aga siis tema võib talveks õue jääda? Ma arvan küll, aga noh, samamoodi nagu need puu, ütleme need puuterassi alused, eks ole, mida tehaks, mis on 60x60 cm, et need korjatakse ka tavaliselt kõik kokku. Reeglina ta pannakse ikkagi muru peale, et teda ei panda ju kuskile, noh, võib ta muidugi killustiku või liiva peale panna, aga reeglina on tavaliselt muru peal, sa saad neid sätida ja kui sa muru niidad, korjad jälle kokku ja noh, talveks kõik kokku korjata. Mm-hmm.